Eñ kence balaçıqlarımız içün siz multfilmni seyir ettiñiz. Endi añlağanıñız köre, biz Gülcianen beraberlikte yan-yanaşa oturamız. Demek, bizim böyle bir studiyamızda musafir bulunmaqta. Şimdi Gülcian onı taqdim etecek. Doğru, aziz teleseyirciler, biz sizge aytqan edik, bizim acayip sanat dünyasınen tanış etken bir musafirimiz olacaq ve o insan şimdi bizim aldımızda otura. Bekir Adilov böyle acayip yırcı bizim studiyamızğa keldi ve özüniñ böyle sanatınen paylaşacaq. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Sabalar hayır. Sizge de şay olsun. Nasılsıñız? Sağ oluñız. Elhamdülilâ, şükür Allağa, yahşımız. Sabañız, böyle güzel sabañız neden başlandı ve tışarığa baqmadan bizim studiyamızğa aman-sağ keldiñizmi? Ebet, sağ-selâmet yetişip keldim. Namaznen qılıp, dua etip, Ya Rabbi Allağım, maña sağ-selâmet etip yetişip barmağa, kelmege qısmet eyle deyip, işte, öyle qısmet oldı, keldim studiyañızğa. Maşallah. Bekir bey, bilemiz ki, siz böyle bir dinge sarılğan insansıñız. Siz ilâhilerni icra etesiñiz. Bugünki künde siziñ yañı proyekt, yani leyha üzerinde çalışasıñız. Nasıl leyha, böyle bir teleseyircilerimiznen paylaşsañız? Sayğılı teleseyirciler, ebet, yañı proyektler bar ve fikirlerimize de çoq proyektler, amma çoq şey yapacamız. Amma bu kelecekke bir yaqın yaqın bir proyekt, Aqiqiy degerler deyen kibi bir proyekt. O Hadis Sabiyevnen olğan edi bir kere, amma şinçikta biz yerimizde oturmayıq, mıtlaqa çalışamız. Ve böyle bir proyekt, men bellesem, meraqlı olacaq ve din aqqında da olacaq. Adamlara pek faydalı ilim bir parça ve sanatından bir parça ilâhiylerimizden, inşallah, biz berecemiz ve oları quvandıracamız. Bilemiz ki, keçken sene siz, elbette de, Dağıstandan kelgen musafirlernen böyle bir Qırım boyunca barıp, ilâhilerni icra ete ediñiz. Elbette de, Rustem Memetov de siziñ sırañızda bar edi. Bu sene nasıl böyle bir yırcılar olacaq? Ebet, biz bir kimsayı ayırmaya istemeyik. Proyektniñ içine, men bellesem, Rustem ağa da olacaq. Men onı endi utverdit ettim kerçekten. Soñ, inşallah, daa bir parça başqa bir artistler olacaq. Biz episine hoşmuz ve isteyik ki, çoqça ilâhiler oqulsun ve yırlasınler ve ilâhiler ne olduğın bilsinler adamlar da. Çünki bu bir samimiy bir duyğu nete, açıqla ve ögrete ona. Bekir bey, aytsañız, mına çoq böyle bilgenimiz kibi, sizni böyle ilâhilerni icra etesiñiz ve Qırımdan ğayrı böyle başqa devletlerde de böyle ilâhilerni icra etmekke Alla nesip eyledimi? Allah nasip eyledi kerçekten. Qayerlerge bardıñız? Men Moskva şeerinde bardım, bu Şatör Ramadana deyen bir ne merasimge bıltır. Soñ Yekaterinburgğa endi eki kere qatnam, qatnayım. Dam bir kere soñ bardım Kazan şeerinde, anda icra ettim. Allah Teala qısmet etey, yollarımızı açay. Samimiy dualarımız olsa, Er şey Allahtan. Elbette, qırımtatar tilinde icra etesiñiz ve olarnıñ böyle fikirleri qırımtatar tiline ve umumen qırımtatar halqına. Qırımtatar, qırımtatarlara hoşler, qırımtatar, qırımtatar deyip laf eteler, episi böyle yahşı fikirleri bar ve adamlar çoqça añlasınlar dep da urus tilinde de icra etemiz mıtlaqa, çünki bizim, nasıl deyim size, maqsadımız, Adamlara añlatmaq içün. Demek ki, qırımtatar olsa, pek yahşı. Biz epimiz qırımtatarca laf etemiz ve qırımtatarca icra etecemiz. Amma islâm aqqında olsa, adamlara mıtlaqa añlaması kerek. Añlaşıldı. Elbette de, Bekir bey, biz elbette de subetimizni devam etecekmiz, lâkin şimdi biz reklamağa böyle bir ayrılacaqmız. Şimdi ise reklama, dostlar. Aziz teleseyirciler, biz subetimizni devam etemiz. Bizim studiyamızda Bekir Adilov, böyle ilâhiylerni icra etken bizim acayip insanımız bulunmaqta. Keliñiz, onıñ böyle sanatınen daa da tanış olayıq, qaçırmañız, meraqlı olacaq. Bekir bey, aslında da nasıl başlandı siziñ icadıñız? İcadım, bir qaç kere söylegendim işte nasıl başlağanın, amma er şey başlandı Allağı tanığan soñ, er şey başladı namaz yapan soñ, er şey başladı göñlüme, qalbime bir iman olğan soñ, er şey bunnen bağlı. Mına, metinlerni özüñiz yazasıñızmı ilâhiylerde? Bazılarını özüm yazam, bazılarını ocalarımız yaza, men icra etem. Bazılarımız eskiden qalğan halq ilâhiylerden, oları canlı yapamız, inşallah, tırışamız. Allah Teala yardımcı ete, ola. Pek meraqlı, böyle tünevin baqanda ve umumen çoq siziñ levhalarıñıznı seyir etem. Böyle Millet telekanalında siz Alem böyle Alemde siz böyle kontsert desturiñizni yazdıñız ve ondan da ğayrı böyle studentlik devriñizde böyle balalarnen siziñ böyle yırlarıñız pek güzel. Bu aqqında tarif etseñiz. Böyle bir, bilesiz, apansızdan bir şeyler kele, fikirler başımıza. Ve şimdi dostum da bar edi o vaqıt yanıma. Aman, davay yazayıq, dey, tikaran quvandırayıq adamları, insanları. Yahşı, dedim, işte, ümüt etmedim öyle olacağın. Yazdıq, i böyle bir ne oldı, meraqlı bir şey. A böyle alemde yazğan şeyiñiz, anda körem ki, muzıkal taqım sizniñ arqañızda ve böyle insanlarnen çalışmaq, toplamaq kimniñ fikri edi? Ebet, fikirim menim edi, toplamaq. Amma sağ olsunler balalar, men şinçik bu studiyaya oldım, fırsatım bar. Sağ olsun deyim olara, olar podderjka yaptılar, qol tuttılar ve yoq demediler. O da Allahtan, Allah Teala olarnıñ yollarını açsın ve daima yardımcı olsun olara. Men dua etem, öyle insanlar olsa yanımızda pek yahşı. Kelecekte böyle siz ilâhiylerni icra etesiñiz, amma bunı klip şeklinde şekillenmege ilhamıñız barmı ve bizim Qırım sakinlerimiz, umumen musulman dünyası nasıl vaqıtlarda bu şeylerni seyir ete bilecekler? Men bilem, siz sualni söyleysiz, amma özüñiz de belkim tikaran inanmaysızdır, Men inanam. Qaysı vaqıtta çıqacaq. O da bir başqa bir şeylernen farqlı, ne, bağlı, amma, inşalla, men isteklerim çoq ve böyle niyetlerim çoq, inşalla, çıqacaq o şeyler ve inşalla er şey olacaq. Elbette, sizde sesiñiz bar ve böyle taqımıñız bar. Men bellesem, sizge yahşı bir rejissör kerek ve böyle şeylerni, arzularıñıznı ayatqa keçirmek içün. Ebet. Ebet, bir özüñ olsañ qıyın. Mutlaqa rejissör olacaq, yardım etecek burada. Bekir bey, bilemiz ki, aslında da siz yaş olaraq, bugünki künde yaşlarımız arasında dinge sarılmaq böyle bir rağbetlimi, aslında da çoqmı bizim yaşlarımız dinge sarılalar? Siziñ fikriñiz? Menim fikirim, maşallah. Çünki şimçik yaşlarımız daa da çoqça başladar dinge böyle sarılmağa, hızmet etmege başladar. Camilerge baqsañ, bazı camilerge tek çoq fayızı, nu vot, yaşlar bar. O da quvandırıy közlerimizi, maşallah. Böyle kitse, inşallah, milletimiz yahşı bir şekilde özüni kösterir. Amma toqtamaya kerekmey. Dinni tanımağa kerek, ocalarnen tanışmağa ve olardan faydalı ilim almağa böyle toqtamaq kerekmey. Eger yañı levhağa keçsek, aslında da Qırım yarımadası boyunca kezeceksiñiz, e? Men, Ebet, ebet. Nasıl şeerlerni birinci olaraq, birinci kontsertiñiz qayda olacaq, ne yerde? Men Aluştada doğdım, bilesizmi, Aluşta rayonında. Anda böyle s neterpeniyem dey, dey de, nasıl jdut uje, bekleyler, qaysı vaqıtta böyle bir meraqlı bir şey olacaq deyip. Men bellesem, men Aluşta rayonıma birinciden varıp, anda böyle bir kontsert köstereyim, adamları şeñde faydalı ilim bereyim olara, oları tikaran quvandırayım, men bellesem yahşı olur. A soñ Aqmeçitte ve başqa bir şeylerde dan baqarıq. Ne vaqıt niyetlenesiñiz birinci kontsertni bermege? Yañı yılnıñ yanvarıñ ortasına. Çünki vaqıt ala, stsenariynen, rejissörnen şinçik bağlanamız ve bu stsenariyleri yazamız. Bekir bey, boş vaqıtlarıñız olamı ve nenen böyle şuğullanasıñız? Boş vaqıtlarım ola. Nu, netem hobbim var. Şençik men evlendim, onıñ içün boş vaqtım olsa da, tüşünem, nasıl keliştireyim özümi, qanda varayım, ne yapayım, Allahtan sorayım ve bir tırışam, areket yapam. Çünki arekette bereket. Boş vaqtım olsa da, areket, areket, areket. Elbette, sizni hayırlaymız ve sanat insanı böyle vaqtı çoq olsa da, turmuş tarzında böyle emiyet bermek qıyın olmaymı? Qıyın ola bazı vaqıt, amma. Sanat bu müim, men bunı sanat deyip qoymayım bu töpeye. Aile, qoranta, bu eñ müim şeylerden. Onıñ içün sanat olmasa da, aile olsun, bala-çağa olsun, evlâtlar olsun. Bekir bey, eger böyle bir til mevzusına keçsek, siz güzel, serbest qırımtatar tilinde laf etesiñiz. Eviñizden, qorantadan kelemi bu şey? Siz duydıñız da, serbest laf etem. Kerçekten qorantam, qorantamdan kele bu şey. Qartanam, qarbabam laf etey böyle küçküzen şuvesi, şuvede. Onıñ içün men oların, olardan örnek aldım ve laf etem. Bellesem, ayıp degil, böyle ortayolaq olmasam da. Elbette de, er bir böyle bir şiveniñ özgünligi ve böyle bir baylığını köstere er bir tilniñ. Şunıñ içün, elbette de, siziñ ana-babalarıñızğa, qartana-qartbabalarıñızğa teşekkürler bildiremiz. Tilni serbest bilesiz. Men bellesem, siz Özüñizniñ evlâtlarıñızğa tamam bu terbiyeni bereceksiñiz degen ümittemiz. Berecem, amma qadınım bu, o filolog, onıñ içün. Pek mükemmel olacaq. Qırımtatarca, ya. Onıñ içün men bilesem, bazı vaqıt menim fırsatım olmaz olara küçük üzen şivede laf etmeye. Qadınım mıtlaqa ögretir olar doğru, orta yolaq, inşallah. A, yır saasına keçsek, kimden böyle sizde ilham ve kimde, belkim ana-babañız oğraşa ediler? Oğraşa ediler, baba taraftan emcemiz bar edi, o oğraşa edi. Men ondan keldi, belkim, amma anam balalıqtan özü bize qulaqlarımıza neter yırlar der vaqıt ögreterdi. Biz özümiz bu da böyle baqıp, diñlep, diñlep, işte öyle östük. İ. Ana-babañıznıñ böyle tüşüncesi, birinci olaraq sizni böyle ses ceetinden körgen insanlar sizge ne ayttılar? Hatırañızdamı? Ey, ya, anam, anam sağ olsun, babam olmasa da, anam o öyle netti, podderjka yaptı, qol tuttı. O daima menim hayatım boyunca böyle bir er vaqıt ya, ya deyit, qol tuta. İç bir şey, sıqıntım yoq menim, sağ olsun anam. Kerçek studiya oldım, fırsatım bar. Çoq teşekkürler bildirem ve daima dua etem. Bekir bey, siziñ tilekleriñiz bizim teleseyircilerimizge, yaş olaraq, yaş nesil içün, umumen alğanda halqımız içün siziñ tilekleriñiz. Kerçekten men rus tiline keçeyim şimdi, çünki bu müim bir ne, teklifim. Дорогие братья по вере, братья и сестры, я хотел бы обратиться к вам с пожеланиями, с искренними. Мы будем организовывать проект, который будет примерно называться «Истинные ценности». Я хотел бы пригласить вас всех на этот проект, независимо от возрастных ограничений. Это будет очень интересно и полезно. Я буду очень рад, если вы будете участвовать, потому что все зависит именно от вас, насколько вы будете активны и насколько вы будете поддерживать нас в этом плане. Пускай Аллах даст вам искренние намерения, и чтобы вы посетили, Аллах Таля пускай даст вам возможность, иншаллах. Bekir bey, sağ oluñız. Elbette, bizim çoq vatandaşlarımız eşiterler ve şu fursattan faydalanıp, siz anda otursañız, bizim teleseyircilerimizge böyle acayip, güzel sesiñiznen bir şeyni yırlap berseñiz. Ebet, yırlarım sizge ve bütün bizim Peyğamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimizge Sordım sarı çiçekten deyen bir ilâi. Sordım sarı çiçekten, Anan baban varmıdır? Sordım sarı çiçekten, Anan baban varmıdır? Çiçek aytır, Derviş babam, anam babam topraqtır. Çiçek aytır, Derviş babam, anam babam topraqtır. Haq lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah, Lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah. Çoq sağ oluñız, maşallah, güzel sesiñiz bar. Elbette de, biz sizge icadiy muvafaqiyetler tileymiz ve qorantañızda er vaqıt böyle bir bahtlı üküm sürsün, baht üküm sürsün. Amin. Can yürekten sizge bu şeylerni tileyik. Amin, sağ oluñız. Sağ oluñız, elbette, daa çoq yañılıqlarnen bizim studiyamızda sizni bekleymiz. İnşallah. Biz ise, teleseyircilerimiz, canlı efirimizni devam etmektemiz. Şimdi ise Sağlıq rubrikası ile tanış oluñız.